Azul a Saɛid. Bonsoir, Dda Muḥend Saɛid, azul. Azul. Ɛeslama-k. Ass-akini ulac la caméra. Ass-aki ulac la caméra, malheureusement. Ça va, bien. Ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va? Ça va, là, bien, lḥemdullah, lḥemdullah. Ass-aki, j'ai pas prévu la caméra bac ad k-id-ṭṭfeɣ. Texṣer-iyi. Maɛlic, ad nehder kan akka. Ad nehder kan akka. D'accord, d'accord. Voilà. D'accord, d'accord. Amek, d acu ara d-tiniḍ akkit? Ad k-d-iniɣ tamezwarut. Ncallah kan, on va pas regretter le départ de Smaïl Ajiǧ. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Ncallah, on va pas le regretter. Axaṭer, personnellement, lukan ad ẓreɣ, ad ẓreɣ les équipes ixeddem bon match, iɣiḍ lḥal mliḥ, mliḥ. Bien sûr, bien sûr, là, c'est malheureux. Voilà, donc, ncallah, on va pas regretter. Oui. Voilà. Absolument. Voilà, pour un, mais la, Walid Sadiq pour la fédération, normalement, c'est déjà l'expérience. Oui. Ncallah ad yexdem, c'est-à-dire, ad yexdem la fédération akken yessefk lḥal. Ula yiwen ad s-yefk lḥeqq-is. Voilà. A Saɛid, est-ce que Walid Saɛdi akini, est-ce que tselleḍ yes uqbel? Tessneḍ? Ssneɣ yes, ssneɣ day d Sṭifi yellan d Asṭayfi. Oui. Yesɛa l'expérience, yexdem déjà, voilà, ssneɣ-t akkagi, yeɛni. Ah oui, hein? Ẓerreɣ-t akka de temps en temps akkagi. D Sṭifi yezdeɣ. Yella longtemps déjà, yexdem kra dinna. Umbeɛd, c'est-à-dire, yuɣal à la fédération, yella comme manager dinna, lweqt-nni ar Uɣrawa, je crois, ma ur skaddbeɣ ara, lweqt-nni ar Uɣrawa, il était manager dinna. Oui. Donc, en principe, normalement, yesɛa cwiya l'expérience. En principe, yesɛa l'expérience. Ara s-isemḥen ad d-imagg le président de la fédération. Ah, d'accord, d'accord. Ncallah kan ad ixdem, c'est tout. Ncallah ad ixdem, ma teččin ad ixdem daɣinna. Axaṭer même l'entourage-ines ilaq ad t-ɛawnen. Voilà. Absolument. Ad t-ɛawnen. Atan, atan xedmen yinna seg lxeṭṭu, yezmer acu ara yexdem. Voilà. Xedmen-d i la liste, axaṭer la liste i d-yexdem, ila Xerci Ḥmed, Boutaiba Abdelkader, c'est des inconnus, grosso modo, hein. Min ɣir Kased, i nessen nekni Kased Karim, i nessen la JSK. Kased. Wiyaḍ ur ten-nessin ara. Wiyaḍ ur ten-nessin ara. Voilà. Ma bɣiḍ ad k-ten-id-adreɣ akka. Uld Ɛmer Ǧamil, Neggadi Ṛedwan, Meslug Muḥemmed Amin, Tombouctou Leḥsen, Aljakani Racid, Meẓyan Murad, Meẓyan Murad, waqila c'est un journaliste. Careb Nasser, Kased Karim, Ɛisani Ɛla Ddin, Melik Ali, Amisi Ɛimad, ugin un seul candidat, Boubaker Abdelmoun'im. Wakini rejeté-t, nnan-ak mandatement non conforme. Voilà. Voilà. Donc, qeblen-as la liste i Saɛdi, je pense dɣa ad d-tili l'Assemblée Générale, ɣef wayakini. Un seul candidat. Non, que normalement, en principe, yesɛa l'expérience, si samḥ bac ad d-imagg président de la fédération, ad yexdem, en principe, hein, en principe. C'est ce que je pense, nekkini, yeɛni, personnellement, c'est ce que je pense. Non, mais ini-yi-d, ini-yi-d, a Saɛid. Imi ara twaliḍ Ɛebdelkrim Medwar, d netta i yeṭṭfen la LFP. Yeṭṭef la LFP, lui ont rejeté le dossier-ines. Ça veut dire ad yedémissionner au moins. Normalement, ouais. Ma yedémissionner, wara iqablen la LFP. Wara iqablen la LFP. Ad d-awin wayeḍnin, ad d-awin. Amek ara t-id-awin? D leqwanen. Ma yedémissionner ad ruḥen akkit. C'est un vrai problème. Tura kan lqanun wala ma zemreɣ acu ak-d-iniɣ, acu ad d-yini lqanun dagi, axaṭer ilaq ad xedmen ɛla ḥsab akken i d-yenna lqanun. Ma yella isumeḥ-as lqanun ad iqqim. Ad iqqim, ma yella ur s-isumeḥ ara lqanun, ilaq ad iruḥ. Voilà, akka. Non, mačči ḥaǧa tuqimin, yezmer ad yeqqim. Mi yezmer, parce que rejetin-as le dossier la FAF, akini wiyaḍ la LFP ur tt-ssaṭṭafeɣ ara. Ay, bqaw ɛla xir. Ma iruḥ netta, ilaq ad ruḥen akk les membres n la LFP, ixaṭer d netta i ten-id-iddizinyin. C'est normal, bien sûr. Donc, c'est normal, ma iruḥ netta ad ruḥen akkit, mbeɛd ad changin akkit. Mbeɛd ma ruḥen widak-nni, wara iqablen. Ad xedmen une équipe, ad xedmen une équipe ara continuer le mandat-ines, parce que xaṭer le mandat-ines, alamma tfuk le mandat n Caraf Ddin Ɛmara, akken qqaren akkenni, ɛla ḥsab les réseaux d-qqaren akkagi, tsemma tura l'équipe akka ad d-ibedden akka, c'est le mandat-ines ara kemmlen, c'est-à-dire ur ttaṭṭafen ara 4 ans neɣ 5 ans-nni. Oui, oui. Ad qqimen kan waḥed 2 ans, akken à peu près. 2 ans, eh, 2 ans, 2 ans i d-mazal. Voilà. Voilà, 2 ans et demi. Donc, la ligue, c'est-à-dire, wid ad sbedden ad kemmlen 2 ans et demi-nni. Mbeɛd, une fois ifuk le mandat-agi, ncallah, ad d-afen la solution amek. Voilà. Ad yefk Rebbi leṣlaḥ. Ad yefk Rebbi leṣlaḥ, a Ssi. Voilà, Rebbi ad d-ixdem leṣlaḥ, ncallah. Voilà. Tanemmirt-ik. Akka. Saḥit. Oh, c'est-à-dire, nniɣ-ak. Pour le gazon, le gazon des stades-agi-nneɣ. Bɣiɣ ad d-fkeɣ yiwen n ṛṛay kan akka, ṛṛay yiwen ki yeɛni, c'est-à-dire, bien sûr. Sliɣ-as i yiwen di Dubaï. C'est-à-dire, netta i ixeddmen le gazon, netta i yeznuzen, même le gazon i yeznuzun. Netta i t-ixeddmen. Oui, oui. Yessawel-d ɣef yinat ɣef le gazon-ayi, yenna-ak la chaleur, il n'a rien à voir akked le gazon-agi, yenna-ak rien à voir akked la chaleur. Yenna-ak simplement, ilaq l'entretien. Ah oui. Yenna-ak, yeɛni, je suis prêt à assurer la formation pour widak ara ixedmen l'entretien i le stade. Tessneḍ wakini? Je suis prêt à assurer la formation. Est-ce que tessneḍ keččini wakini? Sliɣ-as kan akka-yi, mačči ur t-ssineɣ ara. Eh, oui. Mais ẓriɣ udem-is akka-yi, ẓriɣ udem-is akka-yi, deg winat ẓriɣ-t yessawel-d. Oui. Eh, c'est possible. C'est longtemps. Voilà. Yezmer lḥal. Yezmer lḥal. Netta i d-yennan belli, c'est-à-dire, netta i ixeddmen le gazon-agi, isken des izuɣar akkenni, c'est des izuɣar akkenni, c'est des, ččuren d le gazon. Oui. Umbeɛd yettjiri-t mliḥ, yenna-k nekkini, c'est pas tura les pays du Golfe-nni. Yeḥma lḥal mliḥ, mliḥ xir neɣ nekkni dagi. Oui. Mais le gazon-nsen iteṭṭef bien. Axaṭer xeddmen-as l'entretien, bien, bien sxedmen l'entretien. Ttɣaman ar ɣur-s, akken i s-tefki lḥal. Nutni terrain dinna xedmen-asen même la climatisation a Ssaɛid. Voilà, justement, c'est ça. C'est ça. Tsemma xedmen-as akk le nécessaire. Nekkni la climatisation. La climatisation ur tṣaḥ ara ula d bnadem. Amek ara s-xedmen i winna, i le gazon? Oui. Xedmen-as akk ayen i ilaqen de façon bac akken ad yeqqim le gazon intact. Absolument. Oui. Voilà. Eh ben, espérons. Qu'est-ce qu'il a ramené ? Yenna-yas, je peux assurer la formation i wid akken ara yaɣen ar ɣur-i le gazon. Oui, espérons, espérons ad s-smeḥsen. Espérons ad s-smeḥsen. Voilà. Voilà. C'est-à-dire, c'est des personnes, yeɛni, i ilaq bnadem ad iḥewwes fell-asen. Bien, les responsables, bien sûr, mačči d nekkni ara iḥewwsen. Les responsables, inat-agi, c'est pas, par exemple, am le gazon-agi, par exemple, Tizi Ouzou, stade de Tizi Ouzou. Widak ad t-iṭṭfen, ad t-jiren, matalan, ad t-iṭṭfen, zemren ad ceyyɛen une équipe ar dinna ɣer Dubaï, s'il faut ad xellṣen fell-asen, ad xellṣen fell-asen, bac ad xedmen la formation, amek ara s-xedmen l'entretien i le gazon. Nnan-ak, de toute façon, tura, ils vont les prendre en charge. Ɛni ad ten-ǧǧen akka, xedmen des infrastructures pareilles. C'est normal ad d-afen les solutions nécessaires. Il y a pas de problème. Voilà. C'est une question de temps, xlaṣ. Voilà. D acu kan, Belmadi yefḍeḥ ddeɛwa, yefḍeḥ ddeɛwa Belmadi, lweqt ideg l'Algérie, elle est candidate bac ad torganiser la CAN, netta yessker-itt ɣef les stades akkit, ça veut dire la CAF ad as-yeskif finalement tamurt n Lezzayer ur tesɛi ara les stades, amek ara tt-nxeyyer d nettat? Et voilà. Voilà. C'est un mauvais coup pour l'Algérie. C'est un grand problème, hein. Voilà. C'est un grand problème. Ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ. Tanemmirt-ik a Saɛid. Ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ, ncallah. Voilà, ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ, ncallah. Aya. Akka ya, Dda Muḥend Saɛid, à la prochaine fois, ncallah. Ṣaḥ, ncallah. Ṣaḥ, semmeḥ-iyi kan, sagi ulac la caméra. Ak-iɛan Rebbi, ncallah. Ncallah. Ak-iɛan Rebbi. Jmaɛin. Ncallah. Jmaɛin. Ak-iɛan Rebbi, au revoir. Au revoir. Ya Saɛid, au revoir. Beslama. Bye bye. Beslama. Tanemmirt i Saɛid i d-yekkan yid-neɣ, Saɛid Yaddadan, yiwen weḥbib n tedwilt, yettak-d akka i tikkelt ar tayeḍ, yessawal-d, yettawi-d awal-is, yeqqar-d ṛṛay-is, ula d netta.